Grai kabu gara ai lam rai sai. Dai ni anhte Manmaw ginwang amu madu, Wunpawng Sara Nang Sing Tu, Sinna ginwang Galahpung Ginjaw, amu madu, Sara Mari Kum Awng, anhte du sa ai, hkawm sa ai lam gaw, KBC a sasana sing ai mi rai nga ai, OKBC ngu ai sasana masing hpe hkrang shapraw na matu, ginjaw kaw na anhte masum hpe dat ai majaw, dai wa sai, Kani a shana ai anhte shani 2000, 20 hkra de ndai kaw du wa lu ai re. Dai ni ndai hku du wa ai ten hta e, ndai Wunsup, Rawt Jat, Wunpawng Wunpawng Hkalup Hpung, Hkalup Nawku Hpung hta e, dai ni na ten hta mungga tsun na matu hkawhkang lu ai majaw du ai. Ya anhte gaw policy ngu ga lai i, ndai nawku hpung a hkrang hte e, KBC a makam jum ai ni re majaw, dai ni hkrang mai yang gaw, chyeju dum ai shata rai nga ai, rai timung, dai ni lai gaw, ndai lam hpe n tsun ai sha, ndai gaw, up sara ni tsun na sai. Ngai hku na gaw, nawku hpung hte seng ai lam hpe tsun na hku rai nga ai. Ya Ehpesu laika, Ehpesu ni kaw shangun ai laika, daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 16 du hkra hti na re. Hkristu a hkum, Hkristu a hkum hpe shabrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shagup shatsup na, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung-up hte sara di nna, jaw da shajang wu ai. Anhte nga n nga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hkungdam ten lu hkra, hkum tsup re masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai bawng shingyan a lupnang hkap lu hkra, rai na rai nga ai. Shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga ai hte, masha a n hkru ai, n hkra ai, mawda hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, gadau gadga hte n hting n htang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Shi kaw nna dai hkum ting gaw, hkri hkraw lami yawng lanawn ya ai marang e, matut manoi htup nna shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup hkra, tinang hpung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin wu ai. A baw kaw na, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai, ndai gaw, KBC ginjaw a 50 ning a gaw re, Jaw masat 1977 ning a hpang e, ndai Ehpesu laika daw kaba 4:15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai, ndai ga baw hpe anhte gaw shaning 50 ning lam, ndai chyum ga hpe, ndai mahta na anhte KBC gaw, laning hte laning anhte gaw, ga baw ni lam nna anhte sasana bungli hpe galaw ai re. Maning a, dai ning na anhte KBC ginjaw a ga baw gaw, kangka sadi dum ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai. Dai majaw Hkristu hta kaba rawt wa ga i, dai ni ndai kaw du sai, Kawa hpung masha ni, gun tsup, rawt jat, Wunpawng, Wunpawng Hkalup Hpung masha ni mung, anhte lai wa sai aten gaw, ndai Fellowship Church hku nga ai i, lai wa sai ni shata kaw du ai shaloi gaw, ndai Wunzup nawku hpung ngu ai sha i, Hkalup, KBC ngu ai, Wunpawng Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai garai n lang ai, n manu she, rai timung, ya kalang bai du jang gaw, ndai hku myit nga hpe mu ai majaw, dai hku ai, anhte woi awn ai ni hte hpung masha ni hpe mung chyeju dum ai lam nga ai. Ya anhte ndai KBC ginjaw kaw nna anhte hkam la ai lam masum nga ai. Langai gaw KBC hpung masha yawng, KBC ginjaw gaw, KBC hpung shawa masha, hkalup makam, KBC makam hkridun hte kamsham ai hpung masha yawng a ginjaw re, ngu hpe dai ni KBC gaw dai hku tsap nga ai. Gara kaw nga ai rai timung, KBC hpung masha, masha kanu ginjaw gaw KBC re, gara de du timung, ndai, anhte KBC makam hkridun hpe manoi manat nna hkawm nga ai ni hpa hkra shaga rai timung, dai ni mahkra a kanu ginjaw re, ngu ai hpe dai ni anhte KBC hpung masha hkam la ai hku re. Bai na lahkawng gaw, KBC hpung masha yawng, KBC ginjaw a hpung masha ni re ai, i gaw, langai gaw, kanu re. Ya gaw, ndai KBC hpung masha yawng, KBC ginjaw a hpung masha ni, gara kaw du timung, America mi du du, Yudia mi du du, KBC ginjaw i hpung masha re, ngu ai, ndai hpe anhte hkam la hku re, KBC ginjaw kaw na. Masum gaw, KBC hpung masha yawng, KBC ginjaw a sasana magam bungli ni hta gun hpai shang lawm lu ai, ngu ai i, ndai lam masum, anhte KBC ginjaw kaw na hkam la nga ai. Dai re majaw, anhte lai wa sai 15 ning kaw nna, maigan de anhte amyu sha ni, grau na anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni htu shajang ai. Shawng nnan du ai shaloi gaw dai hku rai sai. Gara kaw du ngu anhte n law ai rai ni dai hku nga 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 i. Rai timung, dai ni anhte law chyat galu kaba wa ai shaloi, KBC hku nna mung, dai hku hkam la ai lam nga ai re ai majaw, lai wa sai 15 ning kaw nna, OKBC ngu ai, maigan du nga ai anhte KBC hpung masha ni hpe tsin lum ai ngu ai komiti langai mi ai. Kaw ai shaloi anhte Japan mungdan kaw nga ai TKBC ni hte manghkang ning ai shaloi, n chye ai lam nga ai majaw, jahkring mi jahkring tawn ai. Rai timung ya gaw, anhte amyu sha ni ya mungdan tsawmra de du nga ai, ngai chye pyi gaw, ya America mung de anhte KBC mying hku nna, KBC USA ngu ai nawku hpung gaw 14 rai sai. Ya gade na ai 16 byin wa nga ai, America mung gaw anhte sa du nna, shanhte hpe hku hpyi ya sai. Netherlands gaw ya amu madu sa na re, ndai Australia gaw shara lahkawng nga ai, Singapore gaw nga ai, i, Malaysia gaw nga ai, England gaw nga ai, Germany gaw nga ai, ra Denmark gaw gaw anhte America ni gaw shaloi Skype ngu ai hte shanhte hpe nawku hpang ai lam galaw ya i, shanhte mung mu lu, anhte gaw America kaw nga ai, shanhte gaw Denmark kaw nga ai, Skype hku nna anhte nawku daw jau hpang na woi nga sai, Canada gaw ya hpang wa nga sai, i, ndai zawn re, anhte KBC hpung masha ni dai hku na mungkan chya na sa wa ai lam nga ai. Dai majaw, dai ni hpe anhte mi hkam la ai lam masum nga ai majaw, anhte matut mahkai wa ai ni hpe, shing rai anhte KBC hpe kanu kawa hku nna, Abawng na e kamhpa ai, matut ai ni hpe anhte gaw tsinlum na ngu ai komiti nga ai hte maren, ya anhte ndai bungli hpe galaw nga re. Dai wa sai ten hta ndai Wunzung nawku hpung kaw nna mung garan mat ai i, ya ngai bai du ai shaloi gaw, n htang mat ai majaw grai mau ai i, mi anhte garan mat ai ni mahtang gaw KBC ma KBC nga i, dai ni gaw ya anhte ten ni gaw hkrum kam ai zawn, hkrum kam ai zawn, dai gaw myit mat ai. Ndai Wunzung gaw, anhte gaw rai n chyin chye ai majaw, kalang mazum hpung hku nga na re. Ya na, masing masing nga jang gaw, gindwn hku nga na re, nga i. Rai timung, dai ni bai du ai shaloi tsinlum, tsinlum ngu ai gaw KBC a membership re. Dai majaw dai ni anhte grai kabu ai lam lu la hku rai sai i, dai majaw anhte KBC a sasana masing ni ai hku na galaw sa wa nga ai lam hpe, dai ni kadun ai hku na tsun dan ai hku rai sai. Dai majaw, ya dai ni ndai Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai, ndai hpe anhte yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu gaw ndai nawku hpung hte seng na, grai hkrap ai hku myit hku tsun ga nga jang gaw, wing wing kwet kwet i, shi gaw asan sha tsun da chyu re. Dai majaw ndai myit ngai hti mat wa ai Chyum daw ai kata gaw, shi hku na anhte hpe, Hkristu hta kaba rawt wa ai ngu ai kumla sakse amyu mali hpe tsun da ai. Dai majaw dai ni dai hpe hkut la ga, ngu na tsun mayu ai. Ya anhte kasa Pawlu gaw, ndai local church hpe shi gara hku na lachyum hpyan da ga, ngu ai shaloi langai, ndai buga hpung ngu ai gaw, Yesu hpe gaja wa kamsham ai ni hte gaw gap de da nna, wenyi makam lam hta yat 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 kaba wa nhtawm, Yesu hte shadawn ram ai lanang hkap ai hku na kaba wa ra ai, ngu na tsun ai. Ya anhte dai hku tsun ai, kasa Pawlu gaw. Dai majaw ndai kaba 4, 11 kaw na 16 kaw hti ai shaloi anhte dai hku tsun ai. Gaja wa Yesu hpe kamsham ai ni hte ndai nawku hpung hpe de da nna, wenyi makam lam hta yat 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 kaba wa nhtawm e, Yesu hte bung ai hku na i kaba wa lu ai. Lahkawng gaw, ndai local church ngu ai buga hpung gaw, buga hpung hta lawm ai, kamsham ai ni gaw, shada da daw jau hkat i, shada da ra ai lam hpe daw jau hkat nna, rau sha hpung galu kaba wa ai, makam masham hte seng ai, kahkyin gumdin ai hpe lu la shangun ai. Shada daw jau na, kahkyin nna hpung kaba wa nna, makam masham hte seng ai wenyi lam hta e kahkyin gumdin ai lam hpe lu la shangun ai. Dai majaw ndai Chyum laika hpe Yesu kasa Pawlu hpe chyu shapraw ai. Dai majaw Hkristu hta kaba rawt wa ai ngu ai ndai gaw, dai ni anhte KBC hku na mung, ndai Chyum daw hku na mung, anhte sakse gaw, langai gaw, Hkristu Yesu hte bung re ai hku na kaba wa ai. Hkristu Yesu hte bung re ai lanang hkap ai i, English gaw Christ likeness. Kaba wa ai lam, hpa hte bung ra ta nga jang, Yesu Hkristu hte bung ra. Nwa gau ban wa zawn, hpyen du tan shari zawn i n re, mana maka i, hpaji ninghkring zawn n re, anhte gaw Yesu Hkristu hte bung re ai hku na kaba wa ra ai. Dai majaw, Hkristu hta kaba rawt ai ngu ai kumla langai gaw, kadai rai timung, gara nawku hpung rai timung, Hkristu hte bung pre ai, Hkristu hte shadawn ai, shadawn ram ai, i, dai gaw anhte myit mu lu ai i, daw kaji anhte 13 hta mu lu ai. Yesu Hkristu hte bung ai hku. Dai majaw anhte kaba wa ai lam gaw, Yesu Hkristu hte shadawt mai ai hku kaba wa ai. Lam shagu hta i, anhte a shadawn htingna gaw Yesu Hkristu a asak hkrung lam i, Yesu a asak hkrung lam, Yesu myit ai hku anhte myit ra ai, Yesu galaw ai hku anhte galaw ra ai, Yesu asak hkrung ai hku na, asak hkrung ra ai. Dai kumla gaw Yesu Hkristu hta kaba rawt wa ai kumla re ai. Dai hku kaba rawt wa na matu, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nna, Karai Kasang a mungga hpe kamsham nna, shada daw jau ai hku nna, shada daw jau ai, shada, hpa mung na akyu jaw hkat ai hku nna, Yesu Hkristu hte bung pre ai hku nna, galu kaba wa ra ai. Dai ni anhte KBC gaw ndai hku na woi ai le, ndai masa hku woi ai. Dai majaw, yawng hkra Yesu Hkristu hpe hpun da tawn ai anhte gaw, dai majaw, Hkristu ngu ai baw hta kaba rawt wa ga ngu na ga baw 50 ninglang na, ya, anhte 10 jan nang naw la ra. Kaning na ga baw gaw, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa na, hkra ni mung dai, kaba rawt ai gaw dai hku i, nambat langai gaw anhte Yesu Hkristu hte bung pre ai hku, marai langai hkrai hkum marai rai, nawku hpung hkum marai rai, buga hpung hkum marai rai, ginwang hkum marai rai, ndai ginjaw hkum marai rai, Yesu Hkristu hte bung pre ai hku na galu kaba wa ai, ndai sakse gaw Yesu hta kaba wa ai lam re, ngu ai lam hte kasa Pawlu tsun ai. Lahkawng, ngang kang ai gale galau n re ai, dai gaw makam masham hte tsun ai. Dai majaw Hebre laika daw ba 4, daw kaji 14 hta tsun ai, anhte yin la ai makam hte anhte gaw sadi dum kangka nga ga, ngu na tsun ai. Ndai gaw stability ngu na de tsun ai, stability ngu ai gaw n shamu ai. Tinang ndai rai sai nga jang, si ai shani lu hkra, dai makam hta e ngang ngang tsap ai, dai majaw gale galau nga ngang kang ai. Tinang yin la ai makam hkridum, doctrinal statement ngu ai ma, anhte KBC gaw, KBC hpung masha langai mi gaw, ndai qualify amyu masum hta myit ra, langai, anhte kaji kawa ni kamsham ai, sasana sara ni la sa ai, hkalup makam hkridum, KBC a doctrinal statement, dai hpe maloi ra. Anhte a makam hpa baw re ngu ai, dai hpe atsam chye ra. Gara hpe chyum da ai, anhte a makam gaw hpa baw re ngu ai hpe, ya dai ni anhte, ya gade langai nanhte hpe mung, anhte shagun jaw na i? Anhte a KBC a makam hkridum ngu ai laika muk nga ai. Dai gaw anhte KBC ginjaw gaw hpa baw hpe kam ai? Ndai Karai Kasang hpe gara hku kam ai? Hpung hpe gara hku chyum shadaw ai? Hkye hkrang la ngu ai hpe gara hku kam ai ngu ai? Ndai hpe anhte gaw, anhte mu ai. Dai majaw ndai hpe ngang ngang manat ai. Ndai gaw, dai ni anhte, kabaw ngang nga, makam ngang nga. Bai na anhte gaw makam sha n re, hkringhtawng. Dai anhte a doctrinal statement hpe kamsham manoi ai, anhte kaji kawa ni galaw lai mat wa ai, myit lai wa ai, myit jasat. Dai gaw anhte, dai gaw, myi hte galala gaw n mu lu ai, rai timung, shanhte galaw shapraw gaw mu lu ai, myit jasat. Anhte kaji kawa ni, anhte kanu kawa ni, ndai hkalup makam hkridum hpe kamsham nna, galaw ai lam, kasha, nawku hpung hta rai jang, hku sara dang ai lam, nawku hku ai lam, poi galaw ai lam, anhte hkringhtawng lu ai. Hkringhtawng lu ai ni re. Bai na anhte myit jasat. Dai ni anhte Kachin, Kachin ngu na tsun ai ndai gaw, dai ni anhte kaji kawa ni, sasana sara ni, jaw da hkrit htawm ai. Yang gaw mi gaw ndai Kachin ngu ai, KBC ngu ai gaw, ndai Jinghpaw ni sara ni shamying ai ngu na sa, 1954 ning Manhkring KBC kasa hpawng kaw nna, shan hpaw sara ni e shamying dat ya ai mying re, Kachin nanhte gaw mungkan e chyam nga sai. Anhte a kaji kawa sasana sara ni dai hpung mu ai. Nanhte ya gaw mungkan e wura English ga shaga ra sai. Dai majaw dai shani kaw nna English chyum jawng de marai sanit dat ai. Ndai anhte moi gaw ninghtan ngu ai hpe KBC, Jinghpaw Kaw Jaha Tsang ngu na shamying ai. English ngu gaw Kachin Baptist Convention, dai gaw shan hpaw sara ni shamying ai. Dai ni dai gaw, dai ni anhte nawku hpung hta e KBC ngu na tsun ai gaw, dai mung hkrit htawng ai. Bai na anhte kaji kawa ni a hkrit htawng hpa baw ni, anhte amyu pru gaw, anhte langai sha re. Ya de, dum nba James Lungdau a nta gaw anhte manam ai shaloi, anhte manu, mana maka manu dat ai. Shi gade daram anhte amyu Wunpawng sha ni a matu galaw ai lam ni na lu ai shaloi rai mu ai. Dai zawn re myit jasat ai. Yaw, dai zawn re myit jasat ai. Dai ni anhte Kachin mungdan, Kachin State ngu ai gaw, anhte kaji kawa ni jaw da ai hkrit htawng ai. Yang ma mi wa, mungkan ga ma n ra ai, hkye hkrang la hkrum jang, n re ai. Ndai Kachin State ngu ai gaw, shang Myen mung shang rawt lu ai hpang kru ya sha na ai shaloi, law da kaji kawa ni. Ndai zawn re ai hkrit htawng anhte marai, sasana galaw ai marai anhte kaw nga. Dai majaw anhte KBC hta e sasana galaw ai marai, dai gaw hkrit htawng e, majen chye ai marai rau ai ya, dai gaw dai ni, ndai sara lat nang hpe marai, mau mung mau na chyeju shakawn ai, hkaw Myen ni, anga ai Myen ni hpe, dawoi ni hpe sasana, sumhpung ni nawku hku ai. Dai gaw anhte kaji kawa hte hkrit htawng e, majen chye ai i? Bai na anhte gaw hpa baw re da nga jang e, anhte gaw hpa baw naw ra da nga jang e, KBC a sali wunli, sali wunli ngu gaw myi hte mu lu ai. Dai ni ndai wunjuk, ndai rawt jat, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai, ndai nawku hpung gaw KBC a sali wunli ai, myi hte mu lu ai. Ya ni KBC gaw, ginjaw gaw, shi a atet nan gaw, gade rai nna, 136, 30, dai daram rai sai. Dai shaloi anhte gaw, anhte KBC ginjaw hta bu, dai ginwang gade lawm a ta, nga shaloi 15. Anhte Myitkyina ginwang gaw ya, ya hte na kasa hpang kaw na gaw, buga hpung 65 rai sai. Dai hte maren ban lawm ai. Dai jang anhte dai ginwang 15, buga hpung gade re da nga, 390 rai sai. Ya anhte maigan hte nga jang gaw, 90 pyi jan mat sai. Nanhte lawm sai hpunau ni, hpung masha gade re da nga jang gaw, 14,000 hkawt re. KBC ginjaw hta. Dai hku na anhte gaw sasana hkrum nga ai. Anhte hpe sharun jahten ai ni grai nga ai rai timung, anhte gaw ongoing, galoi mung anhte gaw, gade ram pru mat timung, anhte KBC gaw makam hkring lun nga ai, hkring htawng lu ai, sali wunli hta lawm ai. Dai majaw KBC hpung masha langai mi gaw, KBC a makam hkring dun hpe nat ai, kaji kawa ni a ndai, a gaw na hkring htawng myit jasat lai, re lu ai. Bai na anhte gaw sali wunli hta lawm nga ai, KBC hpung masha rai nga ai, KBC nawku hpung hku lawm nga ai. Shaloi she anhte KBC a hpung masha re ai, ngu na ma, anhte KBC re ai, KBC re ai, nang gup hte mu ai, ndai qualify masum yin ai. Ya rai timung, anhte KBC ndai nawku hpung gaw, ndai kaw mu lu ai hte maren, ndai nhting nhtang, wora kaw chyawp chyawp, ndai kaw chyawp chyawp i, ndai doctrine wa sharin shaga wora kaw mu, ya Myitkyina kaw tsun ai, Myitkyina kaw du taw sai. Sadiq shaw galaw na masha galaw dan, wora kaw mung sa, nang kaw mung sa, dai hku sa. Dai gaw, dai Yesu Hkristu hta kaba rawt ai hkungga n re. Mang rin ai lam ma, tera wa mau mau, mau hpa tsun ja amyu ni, sa yu dat nang de, nang de, hpung masha mung, Myen mung gaw, hpung masha, hpung hpung amyu ni kaw lam, ndai Yudia de, du ja amyu ni lawm, Tara wa tsun mung kam, Tara wa tsun htuk jang, wora de mung kam. Ya ndai, anhte KBC sha ni e, KBC gaw chye lawm ai, yin na i? Lai wa sai ai ten hta mung, nawku hpung lu ai hku re. Shawng hkrum ai gaw hpa rai nga, Hkristan dai timung, nanhte matu gadoi ra Yuda, nanhte gaw Yuda nawku htum hte maren sha rai gaw, tara shang ra ai, dai hku dai hkungga, rai timung, Hkristan nawku htum gaw dai hpe n hka nga ai. Anhte gaw Yesu Hkristu de da ai. Dai hpang e Greek philosophy ni Gnostic makam masham ni, u wa ai, i, ya dai ya nang gaw, dai ten na gaw, dai hku shing ya, ya na gaw para ngu, para, para ngu ai gaw English nga i, para ngu ai gaw nga i, dictionary gaw yu, para ngu ai gaw, beside or beyond. Ndai paras ngu ai, parachurch ngu ai ni gaw, ndai jaw ai, tengman ai, nawku hpung, makau kaw nga nna, ngai mung jaw ai le, ngai mung teng ai le, ngu nna marawn ai. I, hpung i, dai hpe Myen gaw bai nna, shi gaw npawt ndung nga, labau, labau nga, labau n kam hkawt ai, nawku hpung ma n kam hkawt ai, hkringhtawng ma n kam hkawt ai, shi gaw, a wa rai ta, nawku hpung kaba, jaw ai nawku hpung n nga ai shara gaw, para nngai nga. Para ni gaw e, ndai masha, nawku htum hpe, myit hpe galai kau lu ai, mungga gospel masi. Shanhte gaw, n kung ai e, gale galau, dai Timohti laika gaw tsun ai gaw, grau na nu num ni e, gade lang sharin timung hkye hkrang la ai hte n du hkraw, i gadau gadap re ai ni hpe karing la ai. Shanhte gaw ndai masu hkalem ai, ndai gaw lai na ai. Anhte ngai na gaw, ndai, anhte KBC gaw, sara dai hku byin ai gaw, anhte na dai hku dai. Rai timung, shi htaw ra Rohingya ni gaw, shi sa hkaw ya, shi a mungga gaw, masha hpe myit n jaw lu ai. Dai majaw shi gaw, nawku hpung makau kaw kayin nna, shi gaw, gwi sha tawn ai. Dai hpe dai ni gaw, para ngu na, moi gaw, moi gaw amyu myu shani nga i. Dai ni anhte hkalup hpung hpe e, ABC hpe e, dai ni mung anhte hpe e, ai htu taw nga, ga gaw mau hpa, mau hpa, mau hpa i, dai ni gaw mungga tsun ai majaw, dai ni a lam dai ram sha tsun ai. Dai majaw, shi gaw, ndai Hkristu hta rawt kaba wa ai nawku hpung gaw, gale galau n nga, ndai hku. Hpung masha langai mi gaw ndai hku, dingyang, kaji kawa ni kam ai, tinang kam ai, ndai hpe ngang ngang tsap ai. Nawku hpung gaw, prat dep n ra ai. Hkristan makam masham gaw prat dep n ra ai. Shayat na ahkyak ai. Dai ni anhte KBC nawku hpung gaw labau nga ai, sasana sara ni tsang hte tsang, mana maka jam jau hkam na i, anhte hpe dep na ai. Anhte America de sa shaloi, anhte hpe sasana sara sa dat ai gaw anhte sa sa lu ai. Shanhte mana maka jam jau hkam na, si hkam na, anhte hpe sa sa. Dai hpe anhte sara kaji kawa ni hkam na, dai lu dai ni grin taw nga. Gade, para hku na gade, kru mat wa timung anhte gaw grin taw nga, kam jaw le da nga jang gaw, ndai Yesu Hkristu hta kaba wa ai lam re, ndai KBC gaw, dai majaw, hpung masha ni, ndai dai majaw, dai ya na gaw para nga i, dai kana ya na ning rai nga, shi gaw labau n nga ai. Para sara ni gaw, shi hkum gara kaw na pru wa hpe shi atsawm n tsun ai, hpa baw kam ai ngu hpe n tsun ai. Ndai, shi a hpung hta lawm na matu, ndai wa hpa baw ra ai ngu ai, dai sha ni, dai majaw Chyum laika ni adaw atang hpe, la na i, hpa baw sha ra ai ngu, ndai jan hpa baw ra, ndai wa hpa baw ra ngu hpe, hku, galaw nna i, kashun na, dai majaw, ndai para ni gaw sasana ma n lu ai. ndai jaw ai nawku hpung kaba n nga ai gaw shi n mai tsap ai. Dai majaw shi gaw nawku hpung makau kaw jashung nna e, hpung masha dai n hpung ai ni hpe rim la na dai hku di, dai na dai kaw na bai hpunang bai hkarang, dai majaw Hkristu hta kaba rat ai, ngu ai, ndai kumla gaw makam masham kaw nga ai. Anhte KBC gaw mission hte ministry lu ai. Mission ngu ai gaw kabu gara shiga hku tsun ai. Ministry ngu ai gaw, hpung masha ni Hkristu hte bung pre hku galu kaba wa na matu, anhte gaw daw jau ai i, ya amyu myu galaw na, dai hku galaw na, Yesu galaw ai. Ya nkau mi gaw, para church ni gaw, Yesu tsun ai, ga tsun ai, Yesu galaw ai, galaw ai i. Dai majaw dai ni anhte ndai hpe ma, ya anhte KBC kaw na garan ai ni mying amyu myu nga ai, ngai gaw yawng para sha re ngu i. Gade hpa wa hkying ai nga ting, para churches. Nye a ningmu, nye a makoi dawdan ai gaw, KBC kaw na garan ai pru wa ni mahkra gaw para re, para sha re. Shi ba labau n nga, shi labau n hkra n kam tsun ai, shi jaw ai, dai ni jahtup la na, lama KBC n nga jang, KBC kaw na garan pru ai ni, dai ni gaw hpa baw rai ta, hpung n mai nga ai. Para ngu ai gaw jaw ai nawku hpung langai mi nga jang she, mai nga ai. Dai majaw anhte gaw makam masham hta gadau gada dai hku n mai ai. Para ngu ai gaw English gaw cult ngu na tsun ai, CULTS. Cult ngu ai gaw, cult or cult ngu ai gaw makam masham gaw re, rai timung, nawku htung, nawku htung madang hte n du ai, masha hpe myit gang lu ai, rai timung, masha dai wa hpe npawt pawt nna, htawt du hkra shi lit la lu ai. Dai hpe ngu ai re, dai majaw, anhte kaning re ngu ai gaw, anhte yu ra tinang tinang i, anhte gaw makam hkringhtawng lu ra ai, makam hkringhtawng sali wunli hta hkan nna anhte gaw ngang ngang tsap ra ai, ngu ai lam hpe tsun mayu ai. Nambat masum gaw tengman ai hpe tsawra myit hte rau matut da ra ai. Daw kaji 15 hta tsun ai. Ndai grai ahkyak ai i, tengman ai hpe tsawra myit hte matut da ra, truth joined with love ngu na tsun ai. Tengman ai lam rai timung, tsawra myit hte ngang ngang ka ka matut da jang gaw, ndai hku asak hkrum jang gaw, ndai masha wa galu kaba wa lam mung, shi gaw Yesu hta kaba wa n re, nawku hpung hta kaba wa n re. Ndai truth without love is brutality ngu na tsun ai. Tengman ai, gade tengman timung, tsawra myit rau jang gaw, ndai gaw matse hkum shan ai, brutality ngu ai gaw, manam ga chyat chyawm, adum maja, teng gaw teng ai, rai timung, lu re let maga. Bai na, love without truth is hypocrisy. Tsawra myit rai timung, tengman ai lam n lawm jang gaw, dai mung sawt ai lam re. Ya anhte nkau mi gaw tsawra myit gaw grai rawng ai, anhte grau na anhte hpung sara ni, pyaw ye mu, kani dut nga ai hpe, kayin hkai kayin i, tsawra myit gaw rawng ai rai timung, tengman ai lam hpe n lu tsun ai. Tengman ai lam gaw nga ai rai timung, tsawra myit hte n lu tsun ai. Hkristan asak hkrung lam hta dai, tsawra myit hte tengman ai gaw galoi mung, go hand in hand, i rau sha sa ra. Dai majaw, kasa Pawlu gaw dai hku tsun. Dai majaw, ndai tengman ai lam mung anhte tsun ra, tsawra myit mung shalawm ra, ndai yan hte rau sha, anhte nawku hpung, anhte a hpung, ndai hpung asak, Hkristan asak hkrung lam, KBC gaw dai hku sa ai. Dai majaw, anhte a sasana gaw dai hku re. Tengman ai lam gaw da, masha hpe ahkying gumdin shangun ai, rai timung, masu magaw ai lam gaw, hkalem ai lam gaw, masha wuhpung hpe shabra shangun ai, i. Tsawra ai myit gaw, ndai, hpa mung nga ai, ahkying gumdin shangun ai, myit n chyu ai ndai gaw, shabra kau ai. Ndai tsawra myit hte, ndai tengman ai lam hpe e, ndai hku ngam ngam galaw da ra. Tengman, tsawra myit gaw rau na tengman ai lam hpe n tsun ai. Tengman ai gaw rai nna tsawra myit n rawt ai. Dai kasa Pawlu gaw tsun ai, daw kaji 15 na i, dai majaw anhte Hkristu hta kaba wa rawt wa ai ngu ai hpung la gaw ndai re, nawku hpung mung ndai re, nambat mali gaw rau sha mahkyen gun di asak hkrung ai, cooperation. Dai gaw daw kaji 16 hta anhte mu ai. Anhte ndai local body ngu ai nawku hpung ndai gaw masha 500 hte shangun ai. Buga hpung gaw, ya gaw shan Wunsu rawt jat, Tsawmung Nawng Hka Lum hpung gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang i, shing rai masha 500 hte bung ai i, yawng ndai yawng shatup jang she, hpung masha ni yawng mahkyen gun byin jang she, Yesu Hkristu hkumhkrang ngu ai, ndai buga hpung byin lu ai i. Shada dai hku nna nga ai shaloi shada daw jau ra ai, cooperation ngu ai gaw, rau sha mu myit ai rai. Ndai nawku hpung byin na matu, i rau hpung masha yawng bungli galaw ra. Dai bungli galaw ngu gaw daw jau ai, shada daw jau ra. Nawku hpung masha ni hta arawng lu ai ni nga ai, lu su ai ni nga ai. Dai ni anhte KBC gaw dai majaw, rau sha galu kaba wa na matu, anhte sat sat masin e. Dan dai wa mung madu ni nga ai. Nawku buga hpung ngu ai gaw htingbawng 50 sha rai. Dai hpe ginwang langai mi hku na anhte KBC gaw woi ai. Ginwang mung madu ni zuphpawng sa na rai jang KBC gaw na chye ai. Shanhte ra lam mahkra hpe kaga nawku hpung ni chyawm gaw, shing rai na KBC ginjaw hta, ginwang ginjaw langai mi hku na anhte nga ai. Hpa majaw nga yang, Yangon kaw na sha, Yangon kaw na ndai hpung masha ni sha hpaji chye na, Nam de nga ai ni mung, Wudau de nga ai ni mung hpaji chye na, yawng rap ra ai hku i, anhte galu kaba wa na matu, anhte KBC a hpung woi lai re. Dai hte maren kasa Pawlu gaw dai hku tsun ai i, tinang galaw ra ai hku ni hpe yawng chyawm galaw ai. Dai majaw buga hpung masha, KBC hpung masha nga jang gaw, yawng e shada daw jau ai. Dai sha langai mi tsun ga, tsawra ai myit hpe hkrang shapraw na gaw, ndai manang wa hte kanawn mazum ai kaw shan mai shapraw ai. Nga mai wa hpe tsawra myit na, God is love, i ga, nta gaw grai hti, kyu gaw grai hpyi. Rai timung, dai tsawra myit hpe shi hkrang shapraw na gaw, marai langai sha n mai shapraw ai. Manang wa hte kanawn na, dai gaw sha myit, anhte mungga tsun ai shaloi shaloi nang tsun du tsun ai, Negro ni i ndai Africa kaw sa shaloi shi sa nga ai shawng nnan gaw yu hkrit na zawn, rai timung, kanawn jang shanhte a myit, i tsawra myit ni mu wa shaloi gaw tsawm wa ai, i masha mung tsawm wa ai. Dai hku. Dai majaw tsawra, anhte gaw dai anhte a marai, ndai mahkra hpe shada da pawn ba hkat ai. Anhte buga hpung ngu ai gaw dai hku, buga pawn ba hkat nga i, shada da kamsham ai masha ni yawng, bungli galaw ra. Committee ni hkrai galaw, hpung up sara ma hkrai galaw, dai hkum re. Anhte yawng i, kamsham ai ni buga hpung hta e rau sha mahkyen gumdin, dai hku galaw jang she, dai hku mahkyen nga jang e, hpa baw grau byin wa i nga jang e, wenyi hta i shi gaw kung wa, dai hku kung yat yat kung wa shaloi, hpa baw hte bung wa yang, Yesu hte bung wa, Yesu hte bung wa na she ngang wa i, yawng nnan ga, ndai Yesu hte bung ai hku na galu kaba wa, dai hpe kasa Pawlu gaw tsun ai re. Dai majaw tsawra ai, dai ni ndai kaw mungga madat ai ni, anhte KBC gaw dai hku na woi nga ai re, anhte a masing, anhte a masa gaw dai hku re. Ya dai ni nanhte ndai kaw e, maigan naw du nga ai ni galaw mai ai lam gaw, KBC ngu ai hpa baw re ngu ai hpe nanhte htawng madun lu jang, dai gaw sasana galaw rai sai. Ngai America kaw mung tsun ai, KBC ngu ai nga hpaw ndai nawku hpung gaw ai Karai Kasang a mauhpa, hpabu galaw lai wa lam ni hpring hkra rawng ai. Karai Kasang ya hpabu galaw nga ai ngu ai ni hpring hkra rawng ai. Hpabu galaw hkyen nga ai ngu ai hpring hkra rawng ai. Dai majaw KBC a makam hkridun, KBC a hkringhtawng, KBC a sali wunli hpe nanhte, anhte shang lawm nga jang, ndai gaw sasana galaw ai lam rai sai. Ya ndai Bangkok kaw nga ai kaga nawku hpung ni hpe anhte dai hku mai madun ai. Ya America kaw nga ai ni, nanhte America sa shaw, American ni hau sai, nanhte nang gaw refugee hku sa ai da, nanhte hpe sasana ngu ai, anhte gaw nanhte kaw sasana sa ai, ya nanhte anhte kaw sa ngu gaw, anhte hpe sasana galaw na matu nanhte sa re, anhte gaw dai hku mu ai, ngu na sa. Dai ni anhte Bangkok kaw du ai ngu gaw, gumhpraw tam sha na matu i, n re ai. Karai Kasang shadu ai lam i, gara hku madu du, gara hku mi du du, anhte ndai Yudia mung, mung sara wa tsun ai, 0.27 sha nga, 100 ma 1 yawk Hkristan nga, dai gaw anhte KBC sasana galaw ra ai, dai hku galaw shaloi dik shale i, anhte KBC hpung sha mung kaning re re, hpabu re, hpabu hpe kam ai, nanhte Kachin ni galaw dai lubawk ai hte Karai Kasang mauhpa hpring hkra nga ai. KBC gaw ya ngai tsun ai sha si tsun dan dan, nga na nkam gun ai. Ya nanhte wunsu, buga hkalup hpung ni gaw ya sasana galaw rai madu ai. Anhte dai hku galaw ra, anhte shada galaw ra, anhte gaw amyu lahkawng galaw mu sai i, sasana galaw ai, sasana mung de galaw ai. Kabu gara shiga hpaw tsun ai, shada daw jau ai mung de galaw ai. Dai majaw ndai lahkawng hpe rap rap ra ra galaw ai shaloi, Hkristu Yesu hta kaba rawt wa ai hkrang ni anhte mu lu na re. Dai ni anhte Myen mung hta, anhte Kachin Baptist Convention ngu ai hpe, htaw de nga gumrawng gumtawng anhte nga lu ai. MBC zuphpawng sa timung, anhte jaw ai alu ni amawm grai saw ai. I anhte ahkying gumdin ai lam, manam ka i, anhte hpe kasi yu ai. Ndai nan sasana rai sai i. Ndai nan sasana rai sai. Dai majaw dai ni, anhte KBC a ga baw, 50 ning ga baw rai nga ai. Hkristu Yesu a ngu ai baw hta, kaba rai nga ga ngu ai. Ndai lam hta e anhte sakse gaw langai, anhte asak hkrung Yesu Hkristu hte bung na, lahkawng gaw anhte makam ngang ngang tsap na, kaning re, kadai pru wa timung, kaning re wa tsun timung, kaning re hpa baw byin timung, anhte makam hta ngang ngang na, anhte masum gaw tengman ai hpe tsawra ai ni, galai mung anhte mahkrit shaw nga na i, ngang ngang nga na, mali gaw anhte rau sha ahkying gumdin na i, anhte asak hkrung ai ndai gaw, Yesu Hkristu hta kaba rawt wa ai hpung la re, ndai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam re ngu ai hpe, Sa Pawlu, ndai Ehpesu masha ni hpe ga dan ai gaw sharawng da ai lam hpe, nang nanhte hpe sharin dan lu ai re, yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga.